Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg nkauj muam nrog rau tsoom kwv tij neej tsa nyob thoob ntuj. Ntawm no kuv los uas tham ob peb lo lus nyob rau saum huab cua no. Tau ntev lawm thiab kuj tsis khoom los tham lus rau saum huab cua thiab. Hnub no kuv kuj ua ib yam li hais los saib pom tau muaj ib ob hnub no los lawm thiab, tab sis kuj pom ob peb leeg kuj tham tham lawm thiab yom. Tab sis yog hais uas nyias tham raws li nyias lub siab xav thiab nyias tham raws li nyias txoj kev xav. Qhov tseem ceeb hnub no kuv los tham no ces kuv los tham ob peb lo nyob rau saum peb txoj kev uas peb cov kwv tij neej tsa nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj no, ua rau peb cov ntseeg na, cov ntseeg. Kuv hais li no, cov kwv tij neej tsa nyob rau peb teb chaws Nyab Laj, peb cov ntseeg sawv daws yuav tsum nyias tswj nyias lub siab kom tus tu, tswj peb tus kheej kom zoo zoo, tsis txhob mus mloog tej lus huab lus cua, lus xaiv lus ncua, tsis txhob mloog lawv tej lus uas dag saum huab saum cua. Raws li kuv los tham lo no kuv pom nyob li tus tij laug Vam Meej Vaj uas khiav peb teb chaws Nyab Laj no mus rau teb chaws Amelikas lawm, nws tau tham ib co lus kuj muaj tej qhov kuj yog, tej qhov kuj tsis yog. No ces kwv tij neej tsa sawv daws tsis txhob mus mloog luag tej lus haub lus ntxias lus uas saum huab saum cua no na. Peb ib tsoom kwv tij neej tsa hais rau cov ntseeg nyob rau peb teb chaws Nyab Laj, ib txhia kuj yog ntseeg rau qhov zoo, ib txhia kuj ntseeg rau qhov ruam ruam es mloog lawv tej lus haub huab lus cua ntawd es cia li vwm raws tej lus haub lus dag ntawd kuj muaj. Qhov tseem ceeb tiag tsoom kwv tij neej tsa nyob rau peb teb chaws Nyab Laj, nej yuav tsum tsis txhob mus mloog lawv tej lus huab lus ntxias, lus haub lus ntxias saum huab saum cua, tej lus dag saum huab saum cua. Tswj nej tus kheej kom tus tu, mas tsis txhob mus mloog tej lus xaiv lus ncua no na. Ho tsis tas li ntawd los mas yog li hais uas ho muab tham ob peb los nyob li no rau tus tij laug Vam Meej Vaj uas nyob rau Amelikas teb thiab. Mloog koj tham ob peb lo lus rau saum koj khiv li video, koj daim video kuv pom ntawd los no ces muaj tej qhov koj kuj tham yog, muaj tej qhov koj kuj tham tsis tshua yog. Rau saum txoj kev ntseeg no nyob li koj muab tej qhov los mas muab koj cov lus coj los soj ntsuam rau muaj tej qhov koj me ntsis hais kom uas cov pab pawg ntseeg peb teb chaws Laj sawv los ua teb chaws mas nws tsis yog na. Raws li kuv soj ntsuam koj cov lus mas tej qhov nws tsis yog lawm. Txhob ua li ntawd. Yus yog ib tug neeg uas yus mus rau teb chaws vam meej lawm, yuav tsum tig los qhuab los qhia yus cov nyob rau tom qub qab kom tsim txiaj mloog nom mloog tswv lus, kom hais uas tsis txhob ua neeg tawv ncauj. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj tus ua tij koj yuav ntseeg kuv cov lus no thiab koj yuav hnov kuv cov lus thiab. Tsis tas li ntawd, mloog koj cov lus koj tham ntawd los no mas nws